Au, kakva priroda. Niz ovo brdo sam sad sišao. Evo ih Milan i Filip još gore. Priroda je fenomenalna. A ja samo mogu za sebe da izjavim da sam crkao načisto. Ajde snimamo Fiću, da imamo kako će da se spusti. Bravo Fićo! Stani ovdje, Fićo! Imate nešto da izjavite? Ja! To, legendo! Cepaj, Fićo! A si ga snimao i ovo? Kako ne, šta sam? Give me five.